Ukanike ngoku xa sijonga kuphuhliso ekuhlaleni ndinalindwendwe endinalo umnumzana uClifford Sithonga nesimaziyo usebenze kakhulu phaya kumasipala ngoku upha kwi-Economic Development and Spatial Planning Committee sizawuva ke bazeziphi projects ababhizi zizo kweli lentshona koloni yaye uluntu luphuhliswa njani laye luxhamla njani kuzo. Bawusithonga mandikwamkele. Ndiyabulala mhlanga. Bawusithonga khawusichazele ke kwikomiti yakho nenza ntoni, imandate yenu ithini yaye nenza ntoni ngoku? Ikomiti endikuyo imandate ejongane nayo yile nto siyibiza ngoba i-local economic development. Kanti ke sijongene nezinto ze-environment as well as special planning. Kwi-projects enibhizi zizo mhlawumbi sikhona nisicebayo ningumasipala sikhona nenisebenza ngazo zeziphi ongazibalulayo ngoku? Ndingathi qabaqaba nje kwiiprojekthi ezimbalwa ezizayo. Abahlali bawukhumbula uba phaa kwaLanga kukho ezaa power stations mbini ebezisanda kudilizwa. Kunengxikela yelophuhliso eza kwenzeka phaa. Sibhizi ngoku zezo studies. Kulo nyaka uzayo sizawube sizigqiba emveni koko luqala uphuhliso. Kuzokwenzeka phaa into esiyibiza ngoba yi-mixed use development. Apha kuzawuba khona i-opportunity zoba kube khona ichungechunge levenkile, kube khona izindlu zokuhlala. Isinika i-opportunity as well yokuba sikwazi uintegrate ii-communities ebezikade ngaphambili zingakwazi ukudibana. Buyakhumbula le ndawo ikwalanga. Ikwalanga ikufutshane ePinelands iphinde bekufutshane eAthlone. So abantu bathathu baseKapa bamnyama bebala kunye nabamhlophe bazawukwazi udityaniswa lola phuhliso salenza pha. Okwesibini apha ePhilippi kukhona pha i-organization ebizwa ngoba nguPhedi kuthiwa iPhilippi Economic Development Initiative. Esisebenzisana kunye nayo singumasipala nayo iceba uphuhliso olukhulu oluza kwenzeka pha ePhilippi. Kulaa ndawo sasiyibiza kudala kuba kuse-small business. Kunengxikela yophuhliso eza kwenzeka pha. Kanti xa ndisiza apha nganeno eKhayelitsha asiyilibelanga iKhayelitsha CBD. Besisanda upasisa ngoku i-item ebize ecounseling. Bawukhumbula abahlali bakudala sibathembisa uba kuzawakhiwa nezindlu pha. Loo nto ke iza kwenzeka kulo nyaka sizawungena kuwo. Okwesibini sinento esiyibiza ngoba yi-desktop feasibility study ezawukwenziwa eMonwabisi. Ezawuthatha about 16 months isenziwa. Lo feasibility study ke izawusixelela into yoba zeziphi indawo ezikwazi uba zingaphuhliswa phaa eMonwabisi. Sifuna uphuhlisa le ndawo abantu baqubha kuyo as well as kubekho indawo apho kunophuhliswa khona into ze-economic opportunities, izindlu njalo njalo. Kanti apha eca kwesitishi esisibiza ngoba kukuyasa le ndlela i-Walter Sisulu Road izawurealayinwa xa ifika phaa izukuhamba kule ndawo ihamba kuyo. Iza nqumla straight phaa kwelaa holo kuthiwa iSolomon Mahlangu. Elaa holo lizawudilizwa partially ngoba indlela izawube ihamba phaa. Ukuze kule ndawo ibinendlela sizawuba nengxikela phaa e-shopping center kunye ne-library eyona yakhe yankulu kwezi lokishi zethu eza kwakhiwa phaa kunye ne-office ze-sub-council 24 kamasipala kunye nezinye izinto ne-office ezathi zifumaneke ze-NGOs nezinye into ezakwenzeka phaa. Kanti phaa ecakwayo apha ecaka eHerigwala siceba into yoba sakhe flats kwenza abantu bahlale kufutshane ne-public transport interchange ngoba kukho itaxi rank phaa, kukhona isitishi setreyini njalo njalo. Phaa e-Site C le ndawo ineeteksi usuka phaa ngasesitishini. Kunengxikela yophuhliso eza kwenzeka phaa. Kuzawuba khona i-shopping center ne-taxi rank le ngale ndlela imi ngayo ngoku izawutshintshwa. Is-either izawuba ngaphezulu okanye ibingezantsi. Saba nee-first floors phaa nee-second floors ubheka phezulu. Zizinto zonke esizicebayo ezinothi ke zenzeke ngakumbi xa sisebenzisana nabahlali. Ukuhambe ke ibingozaba ngumbuzo wam olandelayo uba usithonga uba zindaba ezimnandi ezi zininzi izinto zophuhliso eziza kwenzeka. Ingaba abahlali sebezazi okanye mhlawumbe azikathethwa kubo kusetyenziswane nabo? Abahlali bayazazi.
uyakhumbula beKhayelitsha sinelunqwanqwa kuthiwa iKhayelitsha Development Forum ibe namanqwanqwa wawo kapha eziwadini ngawo kanye are-involved ekuxoxeni ngezi projects. Uphedi lo kukho abahlali abasuka eFilipi abamele iFilipi, kubekho ii-councillors ezisuka kwi-City of Cape Town ezimali masipala kunye ke nee-interest zongxowa ezikhoyo pha uba bajonge i-investment yabo uba i-secured kangakanani na. Nakwalanga ngokunjalo abantu bakwalanga ba-involved kulaa project, but ezinye zezinto esifuna ukuzenza ngoba bendithe isinike i-opportunity to-integrate ezaa communities ntathu kuqinisekisa uba zontathu ezaa communities ziyaparticipate in that project. Nkosi kakhulu. Inkosi tata. Ukanti ke lo bengincokola naye apho ngumnumzana uClifford Sithonga nolilungu ke elisebenza pha kwikomiti ephaya kwisixeko saseKapa. Kambe ke sizawuthi rhoqo ke kumane kusityelela sizama ukuva uba kumaxa kundawoni na nalamaphulo mahle siva uba aza kwenzeka. Unganyebelezeli uhlala uphulaphule wena, hlale kunye nathi.